Katinnissaminnut imaluunniit ilaquttanik apersortitsinissaminnut qaaqqusisimasut anersaajallassinnaalepput. Qaaqqusammi kommuninit allanit angalasut peqataasinnaanerat corona pillugu killilersorneqassanngitsut Naalakkersuisut nalunaarutaanni nutaami erseqqissarneqarpoq. Tassa nalornisitsisorujussuanngoraluarpoq. Allaat qaaqqusissutit utaqqimaartinnikuuagut. Ilisimatusarfimmi ullumi allagartartaartut aamma takusaqarfigissavagut. Marlunngornermi Qanorooq ualikkut immiuteriagaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni qaleralittassiissutit ukiuni tulliuttuni qanoq agguataarneqassanersut Pinngortitaleriffiup NAFO, tassa North Atlantic Fisheries Organization, peqatigalugu Naalakkersuisunut innersuussutai saqqummiunneqaqqammerput. Nunatta kitaata avannaani sinerissap qanittuani qaleralinniarneq appariartortinneqarnissaannik innersuussuteqarnerat sumiiffinni qaleralikinnerulerneranik tunngaveqartoq Pinngortitaleriffimmiit nassuiaatigaat. Uku mamarineqartaqimmata piumaneqartaqaat. Vi baserer rådgivningen for de indenskærs hellefisk syd for Diskobugten. NAFO-miit taamatullu Pinngortitaleriffimmiit Naalakkersuisunut 2021-mi 22-milu qaleralittassat pillugit innersuussuteqarnissamut tunngavigineqartut pisanik nalunaarsuiffinniit ilaatigullu misissuinernit ukunanit aallaaveqarpoq. De viser også en nedgang. Aalisakkat ikileriarnerat tassuuna takusinnaavarput. Dem vi for første gang giver en rådgivning. Qaleralittassiinissamut siunnersuutigaat Qeqertarsuup Tunuani pisarineqartussat ukiumut 4346 tonsit qaangissanngikkaat. 2020-mi siunnersuutigineqartuniit maanna 800 tonsinit ikinnerusut innersuussutigineqarlutik. Vi rådgiver jo fortsat, at man skal Qeqertarsuup Tunuani aalisarneq ukiup siulianut sanilliullugu 800 tonsinik appartinneqarnissaa suli innersuussutigaarput. Marloriaatingajaanik aalisartoqartarpoq. Tamatumalu kingunera aalisakkat minnerulerneri. Qalerallit suli mikillutik sineriammut appakaattarput, sulilu allinngitsut pisarinerisigut qaleraleqassuseq sunnerneqarnerluttartoq Helle Siegstadip nassuiaatigaa. Så pludselig fisker man meget højt, og så bliver fisken mindre. Piffissap ilaani aalisapilunnerujussuup kingunerisaanik aalisakkat piusut minnerulersarput. Nungunneq ajorput. Aalisarnerli aningaasatigut akilersinnaajunnaartarluni. Qalerallillu mikinerulernerat aalisarnermut sunniuteqarnerluppoq. Vi skal faktisk fiske dobbelt så mange fisk. Qalerallit pisarineqartartut ukiut qulit matuma siornatigut annertutigisut pisarineqassappata qalerallit marloriaammik amerlanerusut pisarineqartariaqarput. Tamanna aalisartumut soorunami sunniuteqassaaq. Kisianni aamma qaleraqassutsimut sunniuteqassaaq. Tassami qalerallit amerlasuut pisarinerisigut kangerluunni qaleraqassutsimut sunniuteqartussaavoq. Sinerissap qanittuani qalerallit ikiliartoraluartut avataani qaleraleqassuseq pitsaasuusoq Helle Siegstad nassuiaavoq. Men udenskærs, der er begge bestande i Østersøen. Avataani Tunumi kitaanilu qaleraleqarfiit ajunngillat. NAFO-p siunnersuutigaa avataani Davidstrædemi Baffinillu kangerliumarngani 2021-mi 2022-milu pisassat 36.370 tonsit qaangissanngikkaat. Siunnersuineq 2020-misulli aamma taamaappoq. Ajoqersuiartortitap danskinit norskinillu kingoqqisup Hans Egedep Nuummi eqqaassutissaa serlersaarneqaqqammerpoq. Katersugaasiviliaanneqassasoq Folketingimut ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip kissaatigaa imalu Ritzauimut oqarpoq. Hans Egedemi ajoqersuiartortitaavoq, taannalu danskit kunngiata nunatsinnik nunasiartaarinninniarnerani aqqutissiuusisuuvoq. Taassuma eqqaassutissaa ersareqaluni Nuummi nakkutiginnippalaarluni Qaqqajunnaap qaavaniippoq. Taannalu nunasiaanitsinni qunusiarinnittarnermut takussutissaavoq. Aki-Matilda Høegh-Dam taama oqarpoq. Hans Egedep Nuuk tunngavilerpaa kalaallit kristumiussutsimut saatsiniarlugit nunarpullu nunasiartaariartorlugu nunatsinnukarsimanini ilisimaneqaatigalugu. Angut 30 sinnerlugit ukiulik Hans Egedep eqqaassutissaanut sapaatiummat unnuaa serlersaarisoqarneranut atatillugu pasineqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiisartuat Camilla Palman paasissutissiivoq. Taavalu naqqiissuteqalaassaagut. Hans Egedep eqqaassutissaa 1935-mi napparneqartoq ippassaq oqaatigaarput. Tamanna ilumuunngilaq. Eqqaassutissaq 1922-mi uleerneqarpoq. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Corona pillugu malittarisassat qasukkarneqarnerisigut ilaqutariit nalliuttorsiortussat soorlu apersortitsisussat katittussalluunniit kommuneqarfiginngisaminniit ilaquttaminnik qaaqqusisinnaalerput. Tamanna Qaqortumi ilaqutariit apersortitsisussat ilaquttaminnik amigaateqalaartussaagaluarlutik oqiliallaatigaat. Ilaqutariit Kielsen Olsenikkut tallimanik paneqaramik sisamassaanik apersortitsilerput. Soorunalimi allatulli piareersarpugullu makkunani. Siornali katersilluta aallartippugut kalaaliuminernik. Coronalli siaruatsiaaliornerani katerisimaartitsinermut killilersuimmat apersortitsinissaminnut qaaqqusassatik nalornissutigilersimagaluarpaat. Tassa nalornissutisorujussuanngoraluarpoq. Allaat qaaqqusissutsit utaqqimaartinnikuuagut. Pisut aallaavigalugit sussanerlutik nalugatsiguluunniit. Massakkulli katittussat apersortitsisussallu ilaquttaminnik kommuneqarfigisap avataaneersunik qaaqqusisinnaanerat ammaaneqarmat ilaqutariit Kielsen Olsenikkut oqiliallaatigaat. Oqiliallaqaagut assut ingammik ukua inuit ataatsimoorsinnaasut ingammik aamma amerlaneqarmata. Angerlap nukaata ilaquttanilu Upernavimmiit Qaqortumut apersugaliarnissartik aamma nalornissutigilersimagaluarpaat. Nalornileraluarpugut Ilulissani coronartaqalermat. Taava qujanartumik aaqqittoq nalorniunnaaratta. Tassa guitariortaratta. Ataatsimoornermut maleruagassanik Naalakkersuisut juunip 19-ianni allannguipput. Taamaalilluni ilaqutariit nalliuttorsiornerminnut atatillugu qanga kommunerisimasaminni najugaqartunit kisimi qaaqqusisinnaagaluarnerat allanngortinneqarpoq. Maannamut isikkoqartillugu aap corona tuniluutsinngilaq nunatsinni. Inuiaqatigiinni aamma pingaartitatsinni ilaalluinnaramik aamma katittuarnerit assilisaallu kaffillertitsinerit attanneqarnissaat taakkua kissaatigineqarmata aamma taamatut aaqqissorneq una inatsisitigut aaqqissumavarput. Apersortitsisussanullu uteqqeriarutta. Tassa massakkut qujanartumik amerlanerit iluatsipput kisianni tassa ajoraluartumik aamma avataaniit qaaqqusatsinnut unittoqarnikuuvoq. Taavalu ilai nalornileraluarnikuullutik qujanartumik ippassaq tikipput. Soorunami ilaquttakka avaniit najukkukkaluaramik aamma taakku sinnerlugit najunniarneq qujanarpoq. Kielsen Olsenikkullu ilaquttaminnik amigaateqalaartussaagaluarlutik apersortitsinissaminnut piariilerput. Tassa soorunalimi toqqissiallanneqaaq piareersaateqarnikuulluni taamatut apersortitsinissamut qaaqqusinissamullu tunngatillugu. Tassuuna tamarmi inissikkiartorpoq. Tassa piariilivippugut. Qaqortumi sapaatiuppat apersortitsisoqaqqittussaavoq. Ilinniartitsisut, tusagassiortut, peqqissaasut, inuussutissarsiornermi aningaasaqarnermik ilinniarsimasutut aammattaaq inuiaqatigiilerinermi ilinniarsimasutut Campus Ilimmarfimmi ullumi immikkuullarissumik allagartartaartinneqarput. Ingerlariaqqiffiusumik ilinniagaqarlutik naammassisut persuarsiutigineqarlutik Ilimmarfimmi ullumi allagartartaartinneqarput. Coronavirusip ajornartoortitsinera peqqutaalluni naammassinersiortitsineq pisarnermit allaanerusumik ingerlavoq. Siornatigummi Ilimmarfimmi ulikkaarluinnartumi allagartartaartitsisoqartarpoq. Ullumikkullu allaaneroqaaq. Ilaquttat ikinngutillu Ilimmarfimmi najuutinngillat, allagartartaartitsinerli angerlarsimaffimminniit malinnaavigisinnaaniassammassuk Facebookikkut toqqaannartumik aallakaatinneqarpoq. Ilinniakkaminnik naammassinnittut ilinniartitullu peqataaffigisaannik allaaneroqisumik allagartartaartitsisoqarpoq. Aqqutaat tamaat sakkortunikuunermik kisianni ulloq manna qilanaarinikuullutigu naammassigutta ilaquttagut tamaasa ilagalugit persuarsiutigisussaallutigulu uggornalaaqaaq ilagisaqarsinnaanata. Kisianni taamaakkaluartoq nuanneqaaq. Ilaquttat eqqaamanaraluarput avataaniittut, taavalumi illoqarfiup iluaniittut aamma najuussinnaanngitsut digitalikkut malinnaasut. Taakkua eqqaamanarnersaapput kisianni aamma alutornarpoq aamma taamanna naammassilluni soorlu tupannalaarlunilu issiaviit allatut aamma ilioqqarneqarsimasut taava. Soorunalimi allaaneruvoq kisianni allatut ajornaqaaq. Naammassisut allagartartaareermata ilinniarfiit immikkoortiterlutik ilaquttat peqataaffigisaannik kaffillertoqarpoq. Qanorooq naanialissavarput, tamannali pitinnagu DMI-mit silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnissaaq tallimat missaanni kiassalluni. Kitaani Kujataanilu nuissertarlunilu seqinnilitsiartarluni piffissalli ilaanni putsilertarsinnaassalluni. Tallimat 13-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Putsernerani pingasut missaanni kiassinnaassalluni. Tasiilami nuialaanngikkuni nuiassaaq siallertarlunilu pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Ittoqqortoormiini nuiassaaq siallerlunilu. Ualineranili allaaqqissinnaassaluni. Ataatsip arfineq-marlullu akornanni kiassaaq. Tamakkuupput ullumikkut marlunngornermi nutaarsiassaatigut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput imaluunniit Radioavisimi aallakaatereerikkat tusarnaarneqarsinnaallutik. Unnussiorluarisi.